ISBT Dimapur te ahina ase. Aru aji morning yate itu ISBT te bishi unfortunate hadsa ekta hua huni paise. To aji morning yate itu dukan laga malik pra 5 baji nere ahine dukan khulishe aru 6 baji nishina te tai pisap kuribole ja homoi tate washroom te tai Hojeto Yepthomi to tate lai kurina murina paishe kuishe. Aru tai pra koa tu tai bi thik itu la yate dukan nahi age te bi Hojeto Yepthomi kun ISBT laga chowkidar ase, tai laga maiki aru bacha khan bi aji morning tai ke bisari thaka, tai hodai morning gate to juldi khuli de kuishe. Hoile bi aji morning to itu gate na khuli kene thaka, tai la maiki, tai la bacha khan bi tai ke bisari kene thakia homoi tai ke yate washroom te, ISBT laga washroom te tai ke muri kene pa laga ase. To yate washroom to moi camera person ke ekbar moi la 8 years old Hojeto Yepthomi to on duty muria laga ase. Aru itu khan hoile bi bisas ase, government hoile bi itu khan upor bi sai dibo koi kene bisas ase. To itia forensic report khan hoile bi loa dikhi pa ase. Aru ekta moikhan dikhi pa to Dimapur laga commissioner hoile bi Kevithuto Sophie bi hoile bi ahi kene yate site bi sala bi moikhan dikhi paise. Moi laga naam Amit ase. To aji morning kine hoise ekbar koi dibo. Moi dukan khola piche te na, ene 6 baje nisina, ene tate bathroom korbole jaise na, to dekhise ki tate giri kena ase, blood bi ase. Tai laga maiki bi morning para bisari ase, sob manu bisari ase, napai. Moi to ene tate bathroom jabole to dekhise. To phot dhauri kena aise, tai laga maiki ke matise, "Bhabi, bhabi, aibi, aibi, tate ase, uncle to tate ase." To phot sob aise, tate dekhise, to giri kena ase, dead ase. Hornbill TV itia yate Hojeto Yepthomi la maiki lote ase, aru aji morning laga incident to thik kineka ase etu hudibo. Etu eklai nohoile tai khan suspect thakia ena eku ase na nai. Aru tahan first jai kena tai la husband ke eneka dikhia homoi ki ki dikhi etu bi hudibo. Acha ma'am, moikhan ke aru ena dikdari time te hoile moikhan ke kotha koi karne thanks di ase na. Aji morning thik kina hoise moikhan ke ekbar koi dibo. Aji morning khumai thaka time te counter te thaka laga sir pra, booking counter pra, ticket di thaka pra ahi kena ami khan ke khirki te matise to. Hojeto, Hojeto matise to pra moi bi uthi kena saisile, tai to uthi kena thakise. To gate khula nai koa pra aro tai to iman sal yate tai laga culprit kun pra tai ke eneka kuri dise to bhal pra ekbar investigate kuri na culprit to dhuri kena tai laga saza to dibole dile bhal ase. Kile manu laga innocent, tai ekla laga life loa nohoi kena ami khan laga family, happy family, chokra chokri ekta, moi, moikhan charjun thaka to, itya to moikhan to tai la bacha khan la opor te baba laga hat nathaka hoi jaise etu pra. Police khan pra hoile bi etu bhal pra investigate kuri kena kun culprit thakise etu tu dhuri dile bhal ase koi kena request kuri bole mon ase police khan logot te bi. Tai every morning before 4 te uthi jai tai. Kile tai tu chowkidar hoa pra tai uthi kena yate bas cutter khan bi bas kati kena ase etu pra saman khan hare na nahare koi kena sob jaga te ghurai ghurai kena tai tu sai to. To ena kurina sob jaga te ghurai tai tu morning te utha pra tai half pant aru genji bonial black color etu lagai kena he olai jaise morning te. To tai jai na gate khan khuli kena he ahi kena moikhan ke uthibi, ghor manu khan cha khabole time hoise koi kena ahi kena ami khan ke uthai to. Oh, usually daily tai laga duty hua time te tai eneka he morning te eneka te uthe tai. Every day before 4 uthi jai tai. To aunty, apni khan tai ke aji morning pa laga condition to kineka thakise aru pa jaga to thik kuri pa la ase? Tate he paise, etia thaka laga jaga te he ase, spot te hoi, tate washroom laga osor te he eneka khuli kena thakise. To moi bi moi ekla nohoi kena chukri moi jun mili kena bisari ase to. To uncle pra to gate khula nai koina koa pra ami khan bi, tai to ketia bi eneka nokure, hodai jai na gate khule to kutba jaga te kam kuri thakise niki koi kena ami khan bi sob bisari ase, hoile bi napai to. To ena kurine to dukandar pra polai kena ahi kena ami khan ke koi kena ja to dikha to ami khan bi shock. Tai jindagi te manu logot te jhagara, misha koa eneka eku nai to pra. Eneka achanak pra to manu pra ahi kena morai dibo koi kena to bhabna nai. Ena kuri kena to etu piche te to etu kam para khan, colony kam para khan para he ami to shock hoi jaise dikhi kena eku kiba kuribo napare. Colony la kam para khan para he police khan matise. Ena kuri kena etu FIR khan etu piche te lodge kurise ami khan. To aunty, tai la wound khan sa to na, tai la gao te tai la wound khan to ki la wound bukhi na ase? Ki jani hoi, etu to ami to jai kena bhal pra bi, osor pra bi, ekdum eneka closely tai ke observe kuribo para nai ami la mon pra. Etia tak bi, etu pra etu to ami khan Moikhan, moi toh morning te dikha toh ami khan toh kunba para matha te mari dia nishina thakishe. Kile khun toh matha laga side te bishi giri na thakishe toh na. Etu para khun he matha te he khun giri ase niki, matha te mari dishe niki bhabna kurishile. Manu khan para koa toh etu khan throat khan te bi marishe, knife para eneka koa ase. Ajikali toh chor manu bi bishi berai koine eneka koi thake. Etu para kunba chor kuri kena tai para dikhi jaishe. Ola kile tai toh early morning te uthi kena berai toh na. Nohole toh tai toh sati bhai khan bi eman bi nai ni, close relatives khan hi ase, nohole toh eni colony manu khan logote dikha time te kotha kura toh ase, nohole toh manu la ghor te bi najai. Sati bhai khan eneka bahar te eneka bi eku nibirai tai toh. Aunty, mohan apni la husband la kotha koile toh mohan huni pa tai la duty te bishi sincere ase koa ase. Aro 2025 te bi tai etu pension hobole ase koa ase. Tai toh kitia kitia hoile bi, rati te hoile bi, din te hoile bi, tai laga duty thakishe koile tai toh pani giri thakile bi, hawa marile bi, tai laga duty laga time pungchishe koile tai toh jai. Aro kitia bi chuti eneka bi noloi. Gao thik nohoishe koile bi jai na gate khan toh pura khuli diye tai toh tai laga duty. Aro tai toh pension jabole etia toh eman bi nathaka hoi jaishe. Aro tai laga duty toh tai bishi sincere kuri na kuri thake. Kitia bi tai laga duty te tai miss bi nai. Ami khan chokora ekta ase, tai la chokri dangor wala toh 11 te jai ase, aro choto wala toh 7 te ase. Tai toh 58 years hoise. Ami nam tu Vihoto Kya Achumi, President Aghunato Range Union, Dimapur. To apni khan aji laga incident la upor ki koa? Aji laga incident so, tai on duty te early in the morning tai ke chor manu ahi kena tai ke mara dishe. Etu karne ami khan on behalf of Aghunato Range Union hisab te request kura ase. Etu justice tu joldi anibo lage. Ami etia khushi pa tu Hornbill TV ahi kena enika public grievances aro ki dukh paise, ki incident hoise, etu sai dia aro ami khan ke hudi dia karne khushi paise. To mohan yate ISBT laga washroom to tate ase, aro hoishe to Yepthomi laga body etia bi tate jaga te hi rakhi kena ase. To etia report khan, investigation khan jai ase, aro hopefully at the earliest culprit hoile bi dhuri lobo koine bisas ase. Etia karne mohan family members khan aro tai lo close thake khan ke kotha kurine ja to tahan pra koa to etia karne to suspect tu kun bi nai, tai kun lo de bi jhagara kuria na duty khan de bi enia thik na hua la iku nai enia koine janai dishe. Hoile bi hopefully investigation jai thaka nishina at the earliest itu justice hoile bi dibo koine bisas ase. Etia karne iman ase. Hornbill TV apni khan ke aru latest updates itu la upor te bi ani thakibo. Moi reporter ke Christian Yokeo with camera person Wong for Hornbill TV. Etia moikhan ekta khata break loina wapas ahibo, sai thakibi Hornbill TV. 6 টকাতে 1 কৰোৰ। হা? 6 টকাতে 1 কৰোৰ? 6 টকাতে 1 কৰোৰ। হা? 6 টকাতে 1 কৰোৰ জিতিব কোৱা? Dear Weekly Lottery কিনিবি 6 টকাতে আৰু জিতিব পাৰে 1 কৰোৰ। খালি 6 টকা। Dear Hapta Lottery, বদলি কৰি দিব আপোনাৰ জীৱন। Robotic surgery available only in Swagat Super Specialty Hospital, Guwahati, Assam, in entire Northeast. Welcome back. Concerned authority lode eku jawab napa nimite Dimapur te thaka Duncan Bosti Lane 4 laga local manu khan nijor initiative uthai kena footpath banai kena ase. Etu jaga te manu khan bira time te jokhom pai thaka para bishi digdar hui thaki ase koise. Jani paise tai khan age te loha khan chulai kena footpath banai kena rakhise. Kintu chor khan ahi kena uthai loa nimite bamboo para banai kena ase. Etu jaga te approach road thaka bi local manu prai maintain kuri ase. Ekta report sabo Rebecca lote. Aji Hornbill TV khan Duncan Bosti Lane 4 phale ahi kena ase. Mohan la viewers ke dikhabole mon ja to, itu footpath moi la osor te dikhai dia to, itu bamboo para bana. Itu kun para bi bana la nohoi, hoile bi Lane 4 citizens khan para, tate thaka manu khan para initiate kurina bana laga ase. Itu khobor huna hisab pa to, itu la area te tahan manu khan bishi gira, aro morning walk te jan bi bishi jokhom hua. Aro itu usor te yate church khan te service khan pra wapas khotom hoina, service khotom hoina wapas aha la bi yate rati te bera time te, sam te bera time bishi gira la huni kena, tahan itu ena huna piche te tahan nijor initiate kuri kena itu bana laga ase. Aro tahan kowa la hisab pra toh tahan DMC khan ke bi approach kuri saishe. Hoile bi tahan tate response napa pra, tahan la nijor manu khan giri ase koina huna pra, concern hua pra tahan itu aji ena banai ase. Aro tahan pra kowa toh steel khan la dalishe koile bi loha tina wala pra lui jai. Aro dusra khan eku dhalibo napare. Hoile bi bamboo tu hoile dhalishe koile tu chor nokoribo. Etu pra tahan bamboo laga te etu banai na ase. One of the main initiators tu K Olam ase. Tai la ghor te jai na etu la tahan kina initiate kurishe, etu la details lobo. Hornbill TV ke time dia karne bishi khushi paishe uncle. Aro aji mohan hudibole mon ja toh, etu footpath apni khan etu bamboo pra bana laga toh kina kurna etu ki hisab pra etu kuribole ulaishe aro kun kun khan pra kurishe, etu olop details janai dile bhal ase. Thank you, Hornbill TV. Etu chutu mutu kam karne apuni khan enika bira toh bhal hi ase kobo. Aman etu rasta te manu giri ase, morning, evening te walk ja khan enika hunia karne etu toh nohobo koina amar four lane khan etu banabo de enika discuss kurise. We had olop fund thakise puila laga. To etu pura etu banabole start kuria wala ase. Etu nabana age te rasta condition tu bishi bia thakise. Thik etu laga age te excise department khan quarter ase, departmental quarter, tate tai khan staff khan thaki ase. Tai khan tu dikhi manu giria tu, moikhan tu nedikhi hoile bi etu thik nai koina etu banabole discuss kuri ase aro somehow banabo pari ase. To apni khan etu footpath la problem ase koina jana time te apni khan colony manu khan, council member khan nohoile bi DMC khan etu khan ke approach kurishe na kura nai? Etu picture loi kena ama khan, ami bi council te ekta member ase, Duncan Council bosti te. Duncan Bosti Council te toh DMC khan logot meeting thaka time te etu khobor disile, hoile bi tai khan bi maybe they don't have enough fund. To etu khan sob sabole toh fund toh nohobo aro Duncan Bosti ekla nohoi na Dimapur sob te drainage laga ekta project pura kurile he etu laga problem toh solve hobole ase. Colony chutu chutu te olop olop chutu mutu project kuri thakile toh ketia bi etu drainage problem toh hobole nohoi. Etu karne at least for 2-3 years time etu slab khan sob giri ase, etu bon kuri dibo koina moikhan etu discuss kuri ase. To etu bamboo para bana toh apni khan first time nohoi toh na, etu apni khan para maintain kurina ahi ase? Etu age te moikhan toh sa toh sai ase, giri ase, hoile bi moikhan kunuba ami koa nishina excise staff khan toh tokta pura, nohoile loha khan pura etu bon kuri diye, tina khan pura. Kintu tina khan pura bon kurile morning te loha tina khan chor kuri loi jai. Etu karne etu bamboo toh kunu bi chor nokuribo koina aro I believe this bamboo will last not less than 3 years. Etu karne etu bonai dise, etu eni tate walk kuribole comfortable ase koina sai ase. Aro apni khan besides the footpath, apni khan etu apni khan la nijor la colony khan la, yate colony area la apni khan etu la bi maintain kurina ahi ase naki? Hoi, aman edi aman approach road tu amar four lane tu Dadivali exit rasta nai de, khali ahibo aro wapas hi jabo lage enika ase to. Few of us stay here, aro etu laga approach road tu eman bia thakise, etu karne years back 2021 te moikhan etu banabo koina poisa contribute kurise, sob household khan, kunuba material dise, kunuba contributed poisa iman nahobo koa pura bi bishi di kena aman etu banaise. To etu banai kena aji tak etu laga rasta te eku problem nai. Aro amakhan MLA bi tate modot kurise, Mr. Moatoshi Longkumer. Okay, thank you so much for your time, sir. Mohan bi khushi paise, apni khan ke ena, apni khan bi enika concerned citizen kuri kena, responsible citizen kuri kena, apni khan la nijor thaka area te apni khan kura toh bishi khushi paise. Thank you so much. Etia huna nishina, tahan footpath ekla initiate kurina bana nohoi kena, itu Lane 4 la approach road bi tahan nijor initiate kurina bana laga jani pai ase. Aro tahan pra koa nishina, tahan future te bi enekai maintain kurina jabo. Etu thakishe aji la ground report. Moi Rebecca with camera person Joy for Hornbill TV.